Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami. Na mungkin bui pamorahok kita di turpuk jamita nanaing si paradiota di partangyangan songoni di parmingguon siganuk minggu. Di tikion naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui mangurupi pamorahok kita taringot tu jamita di partangyangan ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 15 September 2024 jala turpukta ima na tersurat di Lukas bindusia ayat 22 saha ro di ayat 27. Lukas bindusia ayat 22 saha ro di ayat 27. Amanginang duktakas hujahahami turpuhi jala hujahahami ka buku na mungkin boy mangurupi pamorahok kita nang pamorahok kami di pikiran nami omma na mungkin boy mangurupi hita manang pamorahon pangaradiota na perjulu mulu tajaha barita na pinatolhas ni si Lukas godangdo nasarupa manang na dos dohot barita na pinatolhas ni Matius dohot Markus. Alani do na jot di dok Injil sinoptik Evangelium Matius Markus Lukas hira dos do akka barita na pinatolhas ni nasida nang pe masing-masing Injil itu ganup nasida ada ciri khas masing-masing. Matius adong ciri khas ni ibana na patol hason barita taringot tu Jesus. Nakpe dos dohot na pinatolhas ni si Markus dohot Lukas na tuluon adong bedo ciri khas manang tadok majo rupani songon na membedakan ciri khas kekayaan masing-masing hamoraon ni ganup par evangeliumi patol hason barita naulii. Songoni ma moluta jaha di Evangelium Lukas. Dapat tita do sada kekhasan manang keistimewaan manang ahamadohonon na patuduhon ciri khas ni Evangelium Lukason ima isarana salah satu matsegodang do dapat tita di son pandohan sadarion. Jadi matse argado tiki sadarion. Na merlapata mai marhite Evangelium Lukas naing hatop barita naulii tolhas tu saluhut bangso alani sadarion adalah kesempatan yang baik untuk mengambil keputusan. Macerikot sadarion manjalo jala pahusur-husur jala makanguluhon barita naulii molo taparrohahon amanginang isarana di bindu 2 ayat 10 sada ainang tubudo dihamu sabornginon tung didok pe sabornginon present time doi nomor lapatan sadarion molo di bahasa Indonesia itu pada hari ini muse taidama di bindu 4 tongdo dipatolhas di ayat 20 sada jala dihatahom matu nasida sadarion do jupang na tersuratondeng di na binegemunai sadarion arga sadarion barita naulii tapi huti mamuse isarana di bindu 12 pe adong do pandohan sadarion di ayat 20 lalu asamolo songoni di parulosi debata duhut na diladangi na jongjong songon sadarion na tupa di puruni marsogot nai sadarion partikian sadarion muse di bindu 10 siape dapat tita do hata pandohan sadarion isarana di bindu 10 si ayat sia jadi duk Yesus matu ibana dapotan tua do pangisini jabon sadarion ima tu si Zakheus sadarion takas doi taingot ropani di nabongot Jesus sadarion dang arong tiki tu sugut bialai sadarion
ikut tu yabum duau sadapotan haluau ko. Jadi namangi muse di ayat 42 di bindu 10 sei dinalaho mangoti huta Jerusalem out di arimon manian ditadaho na tahu pada mehon di bahasa Indonesia pada hari ini. Jadi macai record do keselamatan itu present time hari ini haluau ni sadarion ikon tolhas jala ikut sahat jala haputusan sadarion ikut tabuat na berdampak doi tu arisogot. Na paduahon huidahami marpardomuam mai tu keputusan mengikut Yesus. Tu haputusan laho mangihuton ibana. Tu sada rupani keputusan yang diambil untuk mengikut dia. Laho mangihuton ibana. Penting sadarion. Molo naikon mangihuton ibana. Ada hal-hal, ada resiko, ada tantangan, ada kesusahan, adong akka hamolon. Jala ikon ado pandui sadarion, jala ganu pari ari-ari. Sahro digok haluau ni. Molo taparrohau turpukta ima na di bindusia taringot tu na pinabotohon ni Tuhan Yesus taringot tu na porsuk nanaing si taononna. Di ayat 22 didok di si las didok ma ia anak ni jolmai ikon godang do taononna. Bolokonon ni akka panungganei situani malim dohot si boto surat do ibana dungi pusaon do jala mulak mangulu do di ari patuluhon. Iko godang do si taonon ni anak ni jolmai di patol has tu akka sisiani nanaing si taononna. Secara singkat naneng dohononna ambil keputusan hari ini. Ngalam matoras nasida jalai patol has Yesus ma dang mura mangihuton ibana ala dihasogohon jala ikut sahatu hamatea do ibana. Jadi benar sering didok rupani didongan di bahasa Inggris di logat bahasa Batak hope for the best and prepare for the worst. Lapatanna saya makirim dohita na denggan aladak taboto perdalanan ni waktu ikon mangarare dohita tu sude situasi najumorbut boy masa dingolutta. Nakin makirim dohita di akana denggan sadarion di bagas alas ni rohita makirim di pandonganion itu hatta di nau porsea hita alai di perdalanan ni ngolu prepare for the worst ni nakin ikondo paradeon tu situasi naun jorbut ala boy doi masa tu ganup na mangihuton tu hatta Yesus Kristus. Jadi murid diajak semakin matang lam matoras lam tang haporsiona molo bahasa ni apostol Paulus jangan lagi sekedar Kristen makanan susu ataupun Kristen yang hanya dalam persoalan-persoalan yang Kristen susu maju tadok rupanya kayak yang lembek-lembek tapi sudah menjadi harus mampu dalam persoalan-persoalan besar, tantangan-tantangan besar. Lamtang idok rupanya di bahasa batas jot lamtang ma ikon lam gugu ma ha porsioni alana adopan ni akka namangi hutto Jesus do akka hamolon imanunga di patol has tu hatta di turpuk taon tu saluhut na madidok ia adong nanaing mangihutto nau di suadahom madirina dituhuk ma ari-ari hau pinar silang natu ibana lahom mangihutto nau ari-ari. Jadi bukan dalam bahasa Indonesia ini disebutkan setiap hari. Setiap hari mengikut Yesus, mengikut Tuhan itu setiap hari. Jadi enggo dihita sipata molo lomoroha di huton, molo solomoroha istirahat majo. Manang rupani tikidong hamaolon madele. Alai tiki akan namurado sudi ba hirana bersemangat memuji. Hari-hari, setiap hari partikianon perlu ari-ari. Jadi bagaimana di suadahon madirina dituhuk ma ari-ari. Hau pinar silang natu ibana. Paru kiloni disita jalo, disita putuson mangihut Tuhan Yesus Kristus. Nunga mangihut be itu hita. Namar lapatan nunga be
ditiki na une doh na seune nunga ikon adopatta akka hamolon hinorhon ni haporsyauta hinorhon ni na ta ihuton nakin ibana. Alanido penting hari ini memutuskan sadarion. Unang rupani moleng-oleng. Karena seperti apa kita hari esok dan apa yang kita dapatkan hari esok tentu ditentukan juga dengan apa yang kita lakukan hari ini dan apa yang kita putuskan hari ini. Bila hari ini kita memutuskan sesuatu yang baik dan kita ingin melakukannya secara konsisten terus-menerus, tentu pada akhirnya bila ada pun pergumulan, bila ada pun kesusahan yang harus dihadapi, pada akhirnya akan ada buah manis dari kesetiaan itu. Dari usaha yang terus-menerus itu hidup dalam kebenaran. Memilih Tuhan Yesus Kristus di ujungna dapotan haluaon dohita. Jala di togihon mahita musia di turpuk tahun, ay aguan hosama nanaing paluahon hosana. Alay na aguan hosa ala niau ido na panguluhotsa na marlapatan dang au guru diau. Ikon berani memutuson molodung hupasahat ngoluku hupasahat matu Yesus tapasahat tu Yesus ngoluta dada au be guru diau. Ini ya egoisme. Saya narikot diau. Itu jauh daripada kasih, jauh daripada ajaran Tuhan Yesus. Dau doisian holong ni roha. Ala halak nama melehot dirina. Pengorbanan yang mengorbankan. Bukan hanya berpikir untuk dirinya. Sebagaimana Yesus berpikir dan bekerja dan melayani dunia. Dalam hal itulah berkat kelepasan itu diberikan. Haluauni. Jadi diuduti manusia diterbuktan. Ay aha magunana di jolma naing nasa portibion diomo anggo diago dirina laos mago disi. Jadi dinambangi huton Tuhan Yesus Kristus penguasaan diri, mengontrol diri untuk tidak serakah, untuk tidak hidup demi diri sendiri, untuk mau berkorban demi orang lain. Asa bui mengulu halak na asing. Ima gombaran ni akka naung mengulu di bagasan Kristus. Atau mulut apa dong tu topik minggu namandok aireng gando uhum ni Jehovah tuho ahama nanaing sipatol hasota di tonga-tonga ni ruas ni huria. Nanaing dohonota borat pe tataon ala ni mangihuto Jesus alai di ujungna nadeng gando sakap rencana pambahenan ni Jehovah dihita. Nadeng gando uhum ni Jehovah tuho. Na merlapatan segala sesuatu yang terjadi atas kehidupan kita, Tuhan adil. Dan buah dari kesetiaan kita akan kita terima. Ide benedok namo nangido muse butong mangaton. Parbu ini hau hangoluani. Jadi upah dari kesetiaanmu itu. Bukan berarti kesetiaanmu itu membeli keselamatan. Dang habenge totai manuhor haluau ni daung. Ala nong dipasahat dutuhita haluau ni alai tahamonak mai di ujungna. Ala nadeng gando uhum ni Jehovah, nadeng gando saluhutna tikos ulido. Jala di ida do sudina tau lahon laho makamulatehon dohot makanguluhon haporsyaon tu ibana. Di ujungnya pada akhirnya si tong do ibana. Tuhan itu adil dalam memberkati dan menyelamatkan kehidupan kita. Imau bere kami amanginang angkiat boi mangurupi hita.